Manjakon Shopping Mall along cloth showroom kangpu. Diphu Govt Boys Higher Secondary School along annual fresher meet mesen pen kapaman. Borjan constituency keparlo PMGSY atovar kaselam ajok rong throk arong arat atum ning karong alamthe chepaklang. Kardom, adap abirta along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Manja along Kanj Shopping Mall puthot Paipai niphai 23 arni cloth showroom Doctor Anwar Uddin Chowdhury, IAS Commissioner and Secretary to the Govt of Assam Hills Area Department, lapen Dhonsing Lekthe, Managing Director of Assam Hill Small Industry Development Corporation Limited atum pen kangpupon abirta pherangke Stephen Teron pen birta nangpale. Kedamtang aningkan Kanj pen ason ason ingpuponlo lapen non cloth showroom kangpupon thuta Karbi Anglong arat aphan me-olo pusi Doctor Anwar Uddin Chowdhury ningje tekang. যিখিনি আৰু এডিশ্যন হয়, নয়া ইমপ্ৰুভমেণ্ট হয়, फर्स्ट फ्लोर में उठ के आदमी लोग जो नीचे आएगा, फर्स्ट फ्लोर में आके कपड़ा भी देखना चाहेगा। अब देखा है, कलेक्शन बहुत अच्छा है, स्पेस भी अच्छा है, तो आदमी लोग ऑफिस ऑफिस करके जो टायर्ड होगा, आके यहाँ में रेस्ट भी, कॉफी हाउस भी है, जाने के टाइम में यहाँ में कपड़ा वपड़ा देख के आके जाएगा। लोकेशन भी बहुत अच्छा है। नहीं, ग्राहक तो अच्छा दुकान में आना चाहिए, क्योंकि हमें सामान भी अच्छा मिलेगा और आपका सब कार्ड पेमेंट भी फैसिलिटी है। थोड़ा remote area, remote तो नहीं है, हाईवे के पास ही, बट स्टिल सब फैसिलिटी है यहाँ में, तो आना चाहिए। Lapen la-an sose kapangdang ponthuji aphan non kevangjilang arni Diphu rongsopi along ta kangpu ponthuji aphan akemang do pusi Assam Hill Small Industry Development Corporation Managing Director Dhonsing Lekthe pen nangpachinidun. Non Kanj Shopping Mall ningkan isi kepleng non 26 August arni. Laso along non ningkan isi kepleng arni apa, ikuta ako api pon Kanj Shopping Mall, Shopping Mall, showroom, cloth showroom section, pon bangsi. Kota kala brand kaprek kaprek brand do, brand do. Pena so ang tum sama tum sa ke la. Pena si tum ako ban pula. Tum ke la, isi alam abang ke lalo itum la locally born shopping mall nang ta. Dak Assam along abang ke bahera pensi vang. Nangplengset lo. Dak ilitum la Diphu along nangplengset lo. Dak ilitum la local pen itum ke paplang, Assam shopping mall abang nang ta. Si itum abang kabor-i pon. Dak kabor-i pon. Si dak kabor-i along abang ke rat atum aphan, Diphu arat atum aphan, dak Diphu Karbi Anglong arat atum aphan. Nangcherap nangkedun lo, la-an si itum percent di pa. So, nangpar dak Assam Hill Small Development Corporation ahin pen Kanj, lang, pen chenglo, Parojang Pong alang, Orange alang, Lychee alang, Mango alang, pen Jangthu, pen Chitungla, itu tadi tum kadokave lo. Pini ladak Manja alongsi shopping mall mate cloth section abang ingpu pon thulo lapen along kaprek ako nangkevangjilang arni kangpu ponji aphan nangtum kachesik do ma? Kanj. Non make, non make avela. Sitame itum ma BOP dua Diphu dam thai, town dam thai. Sitame asa to pon nangcherap. Diphu Govt Boys Higher Secondary School along Paipai niphai 23 arni annual fresher meet mesen pen kapaman pon abirta KAT News along birta nangpale. Diphu Govt Boys Higher Secondary School along class 6 pen HS first year atum aphan karcho. Labangso fresher meet kepaman pon along alohi sarpo aman pen MP Horen Sing Bey, phabangjang alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ratan Teron, lapen penang an kethe keding atum sitame chetongdun. Fresher meet kebi pon amei along Diphu Govt Boys Higher Secondary School a Principal Benjamin Terang pensi mei chepahemphu pon. Kachetongdun alohi sarpo pen lamthe kejai pon ke, nanglitum kaporhi ahin paphrangpik nangji. Athe lo ke porhi thekser pulote nanglitum ta arleng kethe nangmanpo. Doctor, engineer lapen prekjam asaikam asaipu haihui alam thanpon. Lapen non nanglitum neliphan pinpur alo nangkepidun ateng prapjin pen MPLAD a fund pen nangpachokpipo. Lapen gas connection sitame prapjin pen longpo, athe hostel along thengpi lok pen ketun kedang ke un-e pusi chechak tekang. Like, Rokom Tata নাকি company, good businessman, or good scientist, good social worker, আপোনালোকৰ মাজৰ পৰা ওলাব, এইটো মই আশা কৰিছোঁ আৰু মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। কিন্তু লাষ্টত মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিম যে কিতাপ পঢ়াৰ ওপৰত আপোনালোকে কিন্তু বহুত ধ্যান দিব লাগিব, ভালকৈ পঢ়িব লাগিব, specially science student. Science student, you have no time to roam here and there. Since I have lots experience being a science student, পঢ়াৰ মানে চায়েন্স ষ্টুডেণ্টৰ বহুত আছে, প্ৰেক্টিকেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি থিয়ৰিটো আছে, প্ৰেক্টিকেলো লাগে। কিন্তু আপোনালোকে যদি ভালকৈ কনচেনট্ৰেট দিয়া নহয় চায়েন্স ষ্টুডেণ্ট, খুব ভাল লাগে। মই যেতিয়া প্ৰেক্টিকেল কৰোঁ, really it's feel very good. নতুন বস্তু আমি শিকোঁ। এটা কেমিকেল পৰা আন এটা কেমিকেল মাজত যদি মিক্স কৰে, ইয়াৰ ৰিজাল্ট কি হ'ব, আউটকাম কি হ'ব, what will be result, outcome, এনেধৰণৰ নতুন নতুন এটা এক্সপিৰিয়েঞ্চ পাই থাকে। আৰু স্পেচিয়েলি বটানী আৰু জুলজি, জুলজিটো ডাইছেকশ্যনটো আছেই। এটা কি বুলি ক'ব, ভেকুলী, তোৰ চুপ ভেকুলী ডাইছেকশ্যন কৰিব দিয়ে। এণ্ড আৰু আমাৰ কি আছিলে এইটো গৰৈ মাছ, চাইণ্টিফিক নেমটো কি আছিলে, চানা পাংকেটাছ না কি চাইণ্টিফিক নেম। আৰু কেঁচু দিয়ে আৰু গ্ৰাছ হপাৰ, ভাল লাগে এইবিলাক। আৰু কেমিষ্ট্ৰিটোহে অলপ এই গেছবিলাক গোন্ধটো মাথা বনাই, মানে অসহ্য লাগে। তথাপিও ষ্টুডেণ্ট লাইফ এইবোৰতো সহ্য কৰিব লাগিব। আৰু বিং মানে এক্স ষ্টুডেণ্ট, আমাৰ এই স্কুলৰ যিকোনো সমস্যা থাকিলেও মই অংশীদাৰ হিচাপে থাকিম। Phabangjang alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Teron penta kaporhi anatthu ili Karbi akhei atum paprangpik nanglang pu pen chenglok jumesen jumesen alam kacharli a-osomar atum aphan than pari tekang. Borjan constituency keparlo angkang Dillai ahithi pen kilometer 5 an thakthak ajak keding kacheleng atovar rong throk arat atum aphan kedam kevang kejoi keji aphan PMGSY scheme pen tovar kaselam kapangcheng ajok rong arat atum ning karong chipaklang abirta nonjong pherangke pen birta nangpale. Borjan constituency angkang rong arta ningkan 58, 68 lapen ningkan 100 anta kepleng saidelo. Tovar kavesi ke-onglang. Derjon aphi sitame non kacharibom asorkar atum pen tovar kipi apot kachoro lamthe pajir. Kedamtang arni school kedam hithi borwa kedam keso ke-un-e ahut ason sitame rat atum dukpiklo. Sitame non asorkar aphan rat atum kachoro lapen ning karong alamthe chipaklang. Lasi non bangso a-road lake black topping kevang pu lasi nelitum dak Bokaram Timung arong lo, lasi nelitum arong penta choro ikparpiklo, nelitum dak rong barim ningkan 100 ta kipar arong lo, lasi nelitum bangso ning karong chipidunlo, black topping nangkele ajok, lasi lake nelitum arong dade pu facility kelong abangke, laso a-road abangke ajak keding 4.5 kilometer pusi karjulong, lapen lapu arong kaprek kaprek kephopon dak Bokaram Timung arong det penke Sikari Katha arong ta varsai longpo lapen Rongthom, Rongpi Rongthom arong pen ako damthupo Monsing Pi-arong lapen ako Inhi arong lapen ke Hanse arong, Rong Tabor hadak dak rong 78 arong si bangso arong atum varsai kelongpo. Lasi nelitum choro parpiklo, lasi laso arong abangke ningkan 100 kepar arong pen non an kelongdun apot nelitum ning kangsam ning arong thepiklo, kardom. Aphrang phrang ke la kopine ASDC atum ruling ahut dak la footpath abang nanghutlo, laso pen abangke, laso pen Congress ahut ta arlong thok roi roi, sand gravel pu itip van vang-iklo, lapen la non abang ke black topping. Lasi lahai anlo kethekdun inglong ke. To non labangso asorkar kevang pen la non labangso ali black topping vang pu pulo, lasi nelitum rong asor abang chihoklo. Lasi Nelitum aphrang kesung abang ke lasonlo, Dilong pini akhei nu ta do pen keso ke-un-e lahai kachevan pini pachior cholang pusitame nelitum kasiksak dolo. Lasi non bangso asorkar pen labangso ali nangpatanglo pute neli pen labangso sorkar aphan chorolo. Labangso atovar kaselam patanglote rong throk arong arat atum ali longpo. Dela hithi kepaleji aphan lapen tovarpi an kepaleji aphan Bokoram Timung arong, Sikari Kathar arong, Rongpi Rongthom, Monsing Ingti arong, Khoya Sing Bey arong, Longki Inghi arong lapen Longkiram Hanse arong henlo. Labangso atovar PMGSY I scheme pensi selam ponbomlo. Tovar ajak keding lake 4.5 kilometer lapen chiklo jon throksi angbongsi labangso atovar kepatangji aphan apor piponlo pusi chinidun. Non malomso apor aphan birta amo ington pa-ik sena. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365 454415, 9954 793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Borjan constituency keparlo kedamtang 1961 aningkan keparjap Upper Hidipi LP School ahem MSDP 2016-17 a-scheme pen akimi LP School ahem kimranglo sitame 2019 aningkan anta kekim kerang kepatangte abirta non jong KAT News along birta nangpale. Borjan constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung arideng pen school ahem kimi kekim kerangji aphan long-e somponlo. Lapen labangso ahem kekim kerangji aphan ta tangka sika lakh phli ra suri nerkep kep pathikponlo. Sitame 2019 aningkan anta kekim kerang patangtedetlo, lasi rong arat atum pen labangso ahem nangchepatang serak nangpo pusi engineer, contractor lapen MAC atum aphan kachiningri paso. Labangso school ahem lake Longki Ingleng arong alongsi do. Lapen school adunghet along kedo ICDS ahem ta LP school pen kimrang rapetlo sitame lata tangte si bap jirthiplo. Anparta LP school a-toilet ahem sitame non an patangtelang pusi birta ripdunlong. 2019-20 aningkan abaha 68 Senior Inter District Football Tournament Khirot Barua Memorial Trophy Diphu KASAP pathu aklam along Paipai niphai 22 arni mesen pen kangpupon. Kangpu amei along aluhi sarpo aman pen man kedo MP Horen Sing Bey, man peng aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi, Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Pradip Rongpi, Pradip Diphusa, Karbi Anglong Autonomous Council MAC atum Dorsing Ronghang, Richard Tokbi, MLA Barim Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Kuntila Ronghangpi, KASA atum meiphu Gautam Terang, KASA kongchunbang Pankaj Teron, KASA rap kongchunbang Bisnuram Nunisa, KASA klembangphu atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpo-iklo, dome thakme, kurvangthu.